Fyna da chi. A be goblin dwi'n da'n llechu tu nôl i walia yn rhe Dywyn Meirionnydd, medda chi. Wel, ar draws y ffordd fancw, mae siop porth gwyn, ac yn y siop yna, mae Eilin Elis yn gweithio. Os gynnon ni syrpreis i ddi hi heddiw? Oes wir, credwch i fi. Reit ta, am wybod mwy, dwch efo fi ta. So, Eilin Elis yn y siop yna. Sut da chi? Chi sgwenol lythyr i mi'n deud os na'n byd neis iawn i digwydd i chi'n awal? Chi sgwenol yn ni? Chi di Mici Plwm, ie? Fi di Mici Plwm, ie. Sut da chi? Wel, mae gennau newid da iawn i chi. Mae'n rhywbeth yn arbennig neu ddigwydd i chi heddiw. Ne, goes. Ar ysgol lledach, mae'n rhaid ato chi fyna wan. Achos mae rhai fe ofn ddim am di gostio sos lif i chi da. Dwi'n rhoi trwy glif, taw. O, rowch chi'n glec, mi ta. Reit ta, mae'n rhywbeth arbennig iawn yn ddigwydd i chi. Ne, goes. Oes ni? Ne. Wel, gewch chi weld y munud. Dylwch chi chi gael gweld be. Iawn? Wel, mae rai mi fynd wan ond, dwi'n siŵr y gwelai chi toc, iawn? A thra dwi'n paratoi'r syrpreis, trigolion Tywyn a'r cylch wedi heidio i'r strydoedd i gyd yn aros yn eidgar am ymddangosiad Eilin. Well, Anna, thank you very much. If you're right, thank you. Thank you, Anne. Wel, mae hwn fel breuddwyd. Absolutely.